Dim yn gyflymach i weld yn yr ail hanner tan. No Edwards ar ergyd, o, na chi arbediad! O, mi oedd hwnna mynd i'r gornel ucha gan Noah Edwards. O, arbediad o'r safon ucha gan Mike Jones. Beaumont. Diaw. Penio lawr ac bach bro. Ar ergyd i'r gornel yn cael ei dyrnu dros y traws gan Alex Lang. Arbediad da. Oedd angen i, achos oedd hwnna yn chwipo ergyd gan ac bach bro. Cyfle am groesiad, sydd at y post y pella. Bel dros Ben White ac yn disgyn. O, dyna chi arbediad gan Alex Ramsay yn y gol. Bel ar draws, cael ei arbed yn wych gan Ramsay. Peniad allan gan Brobl. Bel cael ei gosod, Bobby Beaumont yn tanio! Ac am arbediad o safon gan Connor Roberts i lawr i'w dde yn sydyn.